Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗтӗм тӗнчери ҫарпа техника форумӗ Мускавра ҫурла уйӑхӗн 15-мӗш 21-мӗшӗнче иртет. Унта Чӑваш Ен предприятисем те хутшӑнаҫҫӗ. Сывлӑха тӑтӑшах тӗрӗслени чир-чӗре вӑхӑтра тупса палӑртма пулӑшать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра пурӑнакан 210 пине яхӑн ҫын диспансеризаци тухнӑ. Юхӑннисенчен хӑтлисене Ҫӗмӗрле хулинчи 34 ҫын ҫӗнӗ хваттерлӗ пулчӗ. Мускав тӑрӑхӗнче Пӗтӗм тӗнчери ҫар 2022 ятлӑ форум ӗҫлеме пуҫларӗ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пыракан ушкӑн та хутшӑнать. Яланхиллех Чӑваш Енри предприятисем хӑйсен ҫӗнӗ ӗҫӗсене кӑтартаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем вунтӑваттӑн. Ҫар форума пӗрремӗш хут 2015-мӗш ҫулта йӗркеленӗ. Ун чухне ҫичӗ ҫӗршывран 28 пӗрлешӳ хутшӑннӑ. Ҫавӑнтанпа ӑна ҫулсерен ирттереҫҫӗ. Кӑҫал пӗтӗм ҫӗршыври ҫарпа техника форумӗ ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа 21-мӗшӗччен пырать. Беларуҫри, Китайри, Турцири, Таиландри, Индири, Иранри, Раҫҫейри пӗрлешӳсене Мускав облаҫӗнчи Кубинка хули пухрӗ. Форумри куравра пин ҫурӑ предприяти 28 пин ытла хатӗр тӑратнӑ. Вӗсен йышӗнче пирӗн регионти Раҫҫей хӳтӗлев министерствипе тачӑ ӗҫлекен пӗрлешӳсем те пур. Сӑмах май, кӑҫал пӗрремӗш хут Чӑваш Ен форума пӗрлештернӗ экспозиципе хутшӑнчӗ. Унта Чӑвашри ҫичӗ пӗрлешӳ хӑйсем кӑларакан таварпа паллаштарать. Шупашкарти электроаппарат завочӗ, Бреслер, Шупашкарти хӑватлӑ агрегатсен завочӗ, Каскад, Технотрон, Релематика, Улатӑрти механика завочӗ. Ҫавӑн пекех Лента автомобиль фургонӗсен комбиначӗ, Чӑвашкабель завочӗ, Элара, Электроавтомат, ФНИР, Прогресс, Проект техника корпораци курава уйрӑммӑн хатӗрленнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев промышленность кластерӗн ӗҫ ушкӑнӗн анлӑ ларӑвӗнче хутшӑнчӗ. Унта ҫар валли ӗҫлекен предприятисен ӗҫне-хӗлне ҫӗнӗлле йӗркелес пирки калаҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Анна Центовская, Сергей Емельянов. Атӑл ҫыхӑну батальонӗнче тӑракан салтаксен ачисене республика Пуҫлӑхӗн стипендийӗпе тата вӗри апатпа тивӗҫтерӗҫ. Ку ыйтӑва паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура хускатрӗҫ. Ҫар ҫыннисен ҫемйисене укҫасӑр пуҫне тата урӑх майпа та пулӑшу кӳмелле. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче Атӑл ҫар батальонӗнчи салтаксен тата Украинӑри ҫар операцийӗнче пуҫ хунӑ паттӑрсен ачисене стипенди парса пулӑшӑпӑр. Шкулсемпе ача сачӗсене тӳлевсӗр вӗри апатпа тивӗҫтерӗпӗр, терӗ ларура Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн пӗрремӗш ҫумӗ Михаил Ноздряков. Стипенди калӑпӑшне ҫывӑх вӑхӑтра палӑртаҫҫӗ. Ку енпе кӑлармалли хушу проектне ҫак эрне вӗҫӗнче хатӗрлесе ҫитермелле. Чӑваш Енре вырма пырать. Республикӑри пур хуҫалӑх та пӗрчӗллӗ культурӑсене пуҫтарса илме тухнӑ. Шупашкар районӗнче вырма мӗнле пынине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑй ҫитсе курчӗ. Хир карапӗсем каҫалӑк хыҫҫӑн каҫалӑх, лаптӑк хыҫҫӑн лаптӑк тасатса пыраҫҫӗ. Ҫуллахи хӗвеллӗ кунпа ҫӗр ӗҫченӗ туллин усӑ курать. Тул ҫутӑлсанах тухать те хӗвел ансан кӑна ӗҫе вӗҫлет. Вӑхӑта сая ярас мар тесе уйрах апатланаҫҫӗ тимӗр утсемпе ӗҫлекенсем. Вырмана хӑвӑртрах вӗҫлеме вӗсене хуҫалӑхра пӗтӗм майсем туса панӑ. Ытти ҫулхисем те мӗнле тырӑ мӗнле пулас пек? Эсир опытный ҫынсем. А ҫирӗммӗш ҫулхирен? Ҫирӗм ҫулхине ҫитеймест. Ҫирӗм ҫулхине ҫитеймест, да? Ҫитеймест. Ҫирӗм ҫулхинче вӑйлӑрах пулса. Чӑнах та, тухӑҫ иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан ӳснӗ. Пӗр гектартан вӑтамран 36 центнера яхӑн тӗш тырӑ илеҫҫӗ. Кӑҫал пӗр миллион тонна яхӑн тухӑҫ пухса илме май пур, палӑртрӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Тухӑҫа пуҫтарнипе пӗрлех кӗрхине те вӑхӑтра акмалла. Ку ӗҫе виҫӗ районта пуҫланӑ ӗнтӗ. Республикипе 105 пин гектар акса хӑвармалла. Кашни ҫӗр лаптӑкне тухӑҫлӑ усӑ курмалла. Ку енпе ял хуҫалӑх министерствин район пуҫлӑхӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине каларӗ республика ертӳҫи. Тыр-пул уй-хирӗнчен чӑх-чӗп фабрикине ҫӑмарта туса илессипе Муркаш районӗнчи предприяти малтисен ретӗнче. Кӑҫалхи ҫичӗ уйӑхра кунта 121 миллион ҫӑмарта пуҫтарнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен 200 миллиона ҫитересшӗн. Иртнӗ ҫулта фабрикӑра икӗ ҫӗнӗ цех уҫнӑ. Кашни 100 пин пуҫ валли. Икӗ цех хута яни ҫӑмарта туса илессине тата 75 миллион чухлӗ ӳстермелле. Икӗ ҫулта тӑватӑ управӑш хута янӑ. Инвестици проекчӗсене хӑвӑрт пурнӑҫлани куҫ кӗрет. Предприяти тепӗр 300 пуҫ валли виҫӗ ҫӗнӗ цех ҫӗклеме палӑртать. Тӗллевсене ӗҫе кӗртсен республикӑрах кирлӗ чухлӗ ҫӑмарта туса илме май пулӗ. Унсӑр пуҫне предприятинче ӗнтӗ паянхи кун ӗнтӗ ҫӑмарта хуппинчен тӑвакан порошок та пур ӗнтӗ. Ҫак, ҫак порошока та тӗрлӗ регионсене сутаҫҫӗ. Анчах та вот ҫак ҫӗмӗлнӗ ҫӑмартасенчен паян хуппине кунта тирпейлес пулсан шалти ӗне ӗнтӗ шалти сӗткенне хальлӗхе тирпейлемест. Ҫак продукцинчен те енчен те эпир тума пуҫларӑмӑр та ӗнтӗ тирпейлесе кондитер изделийӗсене валли тӗрлӗрен ингредиентсем. Ман шутпа вӑл та интереслӗ проект пулма пултарӗ. Муркаш районӗнчен Етӗрне тӑрӑхне ҫул тытрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Кунта лаша чупассипе йӑлана кӗнӗ ӑмӑрту иртрӗ. Чӑваш Ен кубокӗшӗн 24 юланутҫӑ тупӑшрӗҫ. Ӑмӑрту тӑватӑ тапхӑртан тӑрать. Унта ҫӗнтернисем финала тухрӗҫ. Чӑваш Ен ылтӑн кубокне Зов предков РМ лаша ҫӗнсе илчӗ. Унӑн хуҫи Валерий Краснов. Олег Николаев ҫак ӑмӑртусем республикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулни ҫинчен каларӗ. Унта ытти регионтан та юланутҫӑсене йыхравламаллине, ҫапла майпа унӑн шайне ӳстермеллине палӑртрӗ. Ку республикӑна туристсем илӗртме май парӗ. Юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттерсене куҫни кашниншӗн пысӑк савӑнӑҫ. Уйрӑмах ҫӗнӗ пӳрт уявне чылай вӑхӑт кӗтекенсем хӗпӗртеҫҫӗ. Ҫӗмӗрле хулинчи 34 ҫемье ҫӗнӗ хваттерлӗ пулчӗ. Нумай кӗтрӗмӗр пире квартира парасчен. Валентина Павловна телейлисен шутӗнче. Ҫӗнӗ хваттерлӗ пуласса вӑл тахҫанах кӗтнӗ. Халӗ ӗмӗт пурнӑҫланчӗ. Валентина Манерова МОП программинчи 25-мӗш ҫуртра 1974-мӗш ҫултанпа пурӑнать. Малтанах пӗчӗк пӳлӗмре, кайран икӗ пӳлӗмлӗ хваттерте. Кӑмака хутмаллаччӗ, шывне йӑтса кӗмеллеччӗ. Шывӗ колонкӑра шӑнса ларатчӗ хӗлле. Уна вара туртса ҫӳреттӗмӗрччӗ мӗнпе, ҫунашкапа мӗнпе. Питонсем лартаттӑмӑрччӗ и туртса килеттӗмӗрччӗ. Ачасем пӗчӗккӗ ҫав. Ун чухне ҫумалла, мӗн тумалла, вутне мӗн тумалла. Вутне тоже заготавливать туса мӗн тумалла. И вот ҫемье пурӑнса. Ҫӗнӗ хваттере Валентина Павловна ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн тивӗҫрӗ. Вӑл республикипех пурнӑҫланать. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлисене куҫарас ӗҫе хӑвӑртлатмалла. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнчех палӑртнӑччӗ. 2017-мӗш ҫулччен юхӑннисен шутне кӗртнӗ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫитес ҫулхи утӑ уйӑхӗччен ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтерӗпӗр, пӗлтерчӗ строительство министрӗ Павел Данилов. 2022-мӗш ҫулта Ҫӗмӗрлере тепӗр ҫурт ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Ӑна ҫитес ҫул хута ярасшӑн. Юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансем валли унта 42 хваттер уйӑрӗҫ. Паян ирхине ултӑ сехет те 40 минутра республикӑн тӗп хулинчи Гастелло урамӗ патӗнчи чарӑнура авари пулнӑ. Шупашкар Ҫӗнӗ Шупашкар маршрутпа ҫӳрекен микроавтобус халӑха турттаракан транспорт валли уйӑрнӑ ҫул ҫинче лартса хӑварнӑ пысӑк тиевлӗ машина ҫине пырса тӑрӑннӑ. Шалти ӗҫсен министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 220-мӗш маршрутпа ҫӳрекен микроавтобус водителӗ урах пулнӑ. Вӑл полицейскисене каласа панӑ тӑрӑх, хӗвел пайӑркисем ӑна суккӑрлатнипе пысӑк тиевлӗ машина ҫине пырса кӗнӗ. Пакунлисем грузовик водителӗ ҫине те протокол ҫырнӑ. Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, микроавтобусра пулнӑ пур ҫынна та медицина пулӑшӑвӗ кӳнӗ. Пӗр ҫынна тухтӑрсем сыватмӑша леҫнӗ, тӑххӑрӑшне вара сывлӑхне тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн сипленме киле янӑ. Ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑха правительство ҫуртӗнче иртекен ларура та хускатрӗҫ. Унта кӑҫалхи ҫичӗ уйӑхри кӑтартусемпе паллаштарчӗҫ. Кӑҫал ҫичӗ уйӑхра ҫеҫ ҫул-йӗр ҫинче 520 авари пулнӑ. Инкек алӑкран шакканин сӑлтавӗ ҫулсерен пӗрешкел, йӗркене пӑхӑнманни, хирӗҫ ҫул ҫине тухса кайни, дистанци тытса пыманни. Аманнисен хисепӗ пысӑк, 670 ытла ҫын шар курнӑ. Инкекре 69 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан вилекенсен хисепӗ ик хут сахалтарах. Ҫак кӑтарту 2018 ҫултан чакса пырать. Апла пулин те ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Аварисене тишкерсен ҫакӑ курӑнать. Ҫуран утакана ҫапса кайни тата чарӑнса ларнӑ транспорт ҫине пырса кӗни, пассажир тухса ӳкни, ҫулран тухса кайни пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан ӳснӗ. Ҫул ҫинчи лару-тӑру ан ҫивӗчлентӗр тесе республикӑра самай тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин ҫул-йӗр хуҫалӑхӗпе транспорт министрӗн ҫумӗ Юрий Арлашкин каланӑ тӑрӑх, кӑҫал ҫурла уйӑхӗччен 532 ҫул-йӗр паллине улӑштарнӑ, 29-шне ҫӗннине лартнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тумалли ӗҫсем татах та пур. Ҫул ҫине паллӑсем лартмалла, хӳмесем тытмалла, ҫуран утакансем валли хӳтӗлев хатӗрӗсене вырнаҫтармалла. Юлашки вӑхӑтра ҫул ҫинче йӗркене пӑснине ӳкерсе илекен хатӗрсем вырнаҫтарма пуҫларӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ ҫак ӗҫе пурнӑҫлама республика хыснинче 191 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен 18 вырӑнта фото тата видео ӳкерекен стационарлӑ комплекс вырнаҫтармалла. Пӗтӗмпе вӗсен хисепӗ Чӑваш Енре ик ҫӗртен те иртет. Вӗсене ытларах водительсем ҫул-йӗр правилисене пӑснӑ вырӑнта лартаҫҫӗ. Ҫак аварисен шутне чакарма май парать. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Юрий Марков. Республикӑри пултаруллӑ яш-кӗрӗме ҫитес ҫул та укҫа парса хавхалантарӗҫ. Олег Николаевӑн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ҫулсерен паракан ятарлӑ стипендине пин ҫамрӑк илсе тӑрӗ. 2023-мӗш ҫултан стипенди виҫи уйӑхне 2500 тенкӗпе танлашӗ. Ҫак тӗреве 14 ҫултан пуҫласа 35 ҫул тултарман пултаруллӑ ҫамрӑксем илме пултараҫҫӗ. Паллах, саккуна хирӗҫле ӗҫсем тунисем ку ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураймаҫҫӗ. Вӗренӳре, спортра, общество пурнӑҫӗнче хастарлӑхпа, пултарулӑхпа палӑрсан ҫак хисепе тивӗҫме пулать. Стипендиллӗ пулас текенсенчен паянтан документсем йышӑнма пуҫланӑ. Кирлӗ хутсене авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра пурӑнакан 210 пине яхӑн ҫын диспансеризаци тухнӑ. Медицина тӗрӗслевӗ чӗре, ӳпке чирӗсене, усал шыҫӑсене малтанхи тапхӑрта тупса палӑртма пулӑшать. Вӗсене шала каясран вӑхӑтра асӑрханма май парать. Кӑшӑл вируспа килте чирлесе ирттернисем те ҫак тӳлевсӗр ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫулсерен Сывлӑх сыхлав министерстви диспансеризаци шутне кӗрекен тӗрӗслев меслечӗсене нумайлатса пырать. Вӗсемпе тӗплӗнрех пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Я сейчас вам оформлю карту диспансеризации. Назначу все обследования. В нашем кабинете мы проведем антропометрию и внутриглазное давление. Также измерим вам давление. Екатерина Ефимова экономист пулса тӑрӑшать. Ларса ӗҫленӗрен, тӗрлӗ хусканусем сайра хутра пурнӑҫланӑран шӑм-шакӗ ыратма пуҫланӑ. Ҫав сӑлтавпа Шупашкарти хула клиника центрне ҫул тытнӑ. Тухтӑрсем ӑна тӳрех диспансеризаци валли хутсем пачӗҫ, тӗрӗслевсем ирттерчӗҫ. Анализсем лайӑхах. Кӗлетке йывӑрӑшне, ҫӳллӗшне, куҫ пусӑмне тӗрӗслерӗҫ шур халатлисем. Екатеринӑна тӗрӗс апатланмалли йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмаллине тепре аса илтерчӗҫ. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн профилактика енӗпе ӗҫлекен тӗп специалисчӗ Елена Наумова пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗ кӑшӑл вирус инфекцийӗпе чирлесе ирттернисене тӗплӗ диспансеризаци тума пуҫланӑ. Профилактика мероприятийӗсене ятарлӑ программӑпа ирттереҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ ҫын организмӗнчи чирпе ҫыхӑннӑ улшӑнусене тупса палӑртасси, инфекцие пула чир йывӑрланасран сыхланасси. Хӑшӗ-пӗри кӑшӑл чире килте чӑтса ирттернӗ. Ун пеккисем те хӑйсене ҫирӗплетнӗ медицина организацийӗн тӗп врачӗн ячӗпе заявлени ҫырнӑ хыҫҫӑн тӗплӗ диспансеризаци тухаяҫҫӗ. Педагог-фольклорист, Раҫҫей Федерацийӗн халӑх вӗрентӗвӗн ӗҫ отличникӗ, Ҫӗньял халӑх фольклор ансамбльне нумай ҫул ертсе пыракан Земфира Яковлева та кунта сипленме, тӗрӗсленме ҫине тӑрсах ҫӳрет. Хамӑр сывлӑха тӗрӗслемелле. Анчах та ӗҫлекенсен пур чухне те вӑхӑт ҫук. Ҫӳрес пулать. Чирӗ хӑех хӑвалать ҫӳремешкӗн. Ҫавӑнпа та хамӑр хамӑр сыхламасан пире никам та урӑх сыхлас ҫук. Владимир Гришинран эсир миҫере тесе ыйтсан 7 теҫетке урлӑ каҫнӑ иккӗмӗш ҫул тесе шӳтлет. Ун чухлӗ памӑн ӑна. Кун сиктерсе спортзала ҫӳрет, шывра ишет. Мӑнукӗсемпе вӑхӑта хаваслӑ ирттерме тӑрӑшать. Хальхинче вара вӑл холестерин тата ытти кӑтартӑва пӗлес кӑмӑлпа ҫитнӗ кунта. Артери пусӑмне, усал шыҫӑ чирне тӗрӗслесех тӑмалла теҫҫӗ тухтӑрсем. 40 ҫултан аслӑрах ӗҫлекен ҫынсен диспансеризаци валли ҫуллен пӗр кану кунӗ илме ирӗк пур. 18-39 ҫулхисем вара сывлӑха тӗрӗслеттермешкӗн 3 ҫулта пӗрре кану кунӗ илме юрать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев. Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин оперативникӗсем наркотик хатӗрлемелли хутӑшсем, вӗсен шутӗнче 2 килограмм ҫур ытла мефедрон тата ытти хими хатӗрӗ шыраса тупнӑ. Чӑваш Ен йӗрке хуралҫисем тӑрӑшнипе преступниксен каварлӑ ушкӑнӗн ӗҫӗ-хӗлне чарса лартнӑ. Наркотик хутӑшне саракан ушкӑна пӗлтӗр Чӑваш Енре тытса чарнӑ. Оперативлӑ шырав ӗҫӗсем ирттернӗ вӑхӑтра полицейскисем ку енӗпе Ярославль тата Тӗп Ази ҫынни Тутарстанри Хайпӑҫ ялӗнче кивӗ арман вырӑнӗнче нарколаборатори йӗркеленӗ пулнӑ иккен. Унта вӗсем пуҫа минретекен синтетика хутӑшӗсем кӑларнӑ. Вӗсене Раҫҫейӗн Уголовлӑ кодексӗпе килӗшӳллӗн сакӑр ҫула ирӗкрен хӑтарнӑ. Суд йышӑнӑвӗ вӑя кӗнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Улатӑр хулисенче пурӑнакансем канмалли кунсенче шахмат выляса тупӑшрӗҫ. Вӗсем Чӑваш Енре авӑн уйӑхӗнче иртекен Раҫҫей чемпионатне хатӗрленеҫҫӗ. Хуларан хулана ҫитсе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хӗрӳ вӑйӑ тапхӑрӗсене сӑнарӗ, ҫӗнтерӳҫӗсемпе ҫывӑхрах паллашрӗ. Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра 80 ытла вӗрентӳ учрежденийӗнче шахмат шкулсенче программа ӗҫлет. Тӗрлӗ ӳсӗмри 15 пин ытла ҫын ҫак спортпа кӑсӑкланать. Авӑн уйӑхӗн 10-23-мӗшӗсенче Шупашкарта арҫынсем 75-мӗш хут, хӗрарӑмсем 72-мӗш хут пӗр вӑхӑтра шахмат выляса Раҫҫей чемпионачӗн суперфиналӗнче тупӑшӗҫ. Ӑмӑртуҫӑсем ӑсталӑхне халех туптама пуҫланӑ. Ҫак кунсенче вӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарта вӑй виҫрӗҫ. Алена Яковлева кунта сакӑр ҫулхи ывӑлӗпе Максимпа килнӗ. Пирӗн тренер Михаил Геннадьевич Мельник. Эпир ун патӗнче виҫҫӗмӗш уйӑх ун патне ҫӳретпӗр. Ачана питӗ килӗшет ун патне ҫӳреме. Манӑн ывӑл питӗ юратать ҫак вӑййа. Ҫӗнтерӳ ӗҫӗсен шутне кӗрессе шанатӑп, шанатӑп паллах. Пӗтӗм тӗнчери шахмат федерацийӗн мастерӗ Сергей Соколов ирттерчӗ ҫак тупӑшӑва. Унта тӗрлӗ ӳсӗмри ӑмӑртуҫӑсем хутшӑнчӗҫ. Сеанс вӑхӑтӗнче 10 ҫӗнтерӳҫӗ паллӑ пулчӗ. 18-мӗш лицей, 9-мӗш, 11-мӗш, 19-мӗш шкулсенче вӗренекенсем тата шахмат вӑййисен ветеранӗ Александр Фетисов, пуҫламӑш классен вӗрентекенӗ Ольга Теплова мала тухрӗҫ. Канмалли кунсенче ӑмӑртӑва Ҫӗмӗрле хули йышӑнчӗ. Турнира Швейцари тытӑмӗпе йӗркеленӗ. Ҫичӗ тур 15-шер минут тӑсӑлчӗ. Чӑваш Ен чемпионӗ ятне тивӗҫнӗ Вячеслав Петров хальхинче те мала тухрӗ. Унпа пӗрлех ӑмӑртура палӑрнӑ ҫичӗ ҫӗнтерӳҫӗ авӑн уйӑхӗнче Ҫӗмӗрле хулинче гроссмейстерпа тӗл пулӗҫ. Улатӑр хулинче те канмалли куна пӑхмасӑр шахмат вӑййине юратакансем килте ӗҫсене хӑварса культура ҫуртне васкарӗҫ. Павел Симагин ҫур ӗмӗр шахмат выляса иртсе кайрӗ тесе шӳтлет. Владимир Сергеевский гроссмейстерпа вылянӑ саманта халӗ те ӑшӑ кулӑпа аса илет. Авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнче унӑн ӗмӗчӗ пурнӑҫланма пултарать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев, Николай Скворцов. Хӗлле урапа, ҫулла ҫуна хатӗрле. Шупашкарти трактор тӑвакансен культура керменӗнче Киров хулинчен килнӗ хӗллехи юмах ятпа курав ӗҫлет. Кунта эсир хӑвӑра кӑмӑла каякан ӑшӑ тумтир туянма пултаратӑр. Ун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Пур хӗрарӑм та, пике те чаплӑ кӗрӗк тӑхӑнма ӗмӗтленет. Киров хулинчен килнӗ курав чӑннипех те хӗллехи юмах парнелеме васкать. Шашкӑ, сурӑх, нутри, енот, кракуль. Куравра тем тӗрлӗ тиртен ҫӗленӗ тумтир та пур. Вӗсем хӗрарӑма татах та чипертерех тӑваҫҫӗ. Хӗл илемлӗ те ӑшӑ пултӑр тесен сурӑх тирӗнчен ҫӗленӗ кӗрӗк туянма сӗнеҫҫӗ. Унпа ҫил-тӑман та, сивӗ те, ҫумӑр та хӑрушӑ мар. Пӗр хӗл кӑна мар, темиҫе ҫул та тӑхӑнма пултаратӑр. Хакӗ те илӗртет. 10 000 тенкӗрен пуҫланать. Укҫа-тенкӗ ҫитмест пулсан кунтах кредит илме пулать. Ҫи-пуҫӗсем питӗ хитре, илемлӗ. Тӑхӑнса пӑхсан илме пулать. Ытларах вот кунта осенний пальтосем хитре вот. Унта типа дубленкӑсем, шубы тоже ҫӗннисем пур ак, ҫӗнни тӗслисем тоже. Хакӗ тивӗҫтерет-и вара сире? Хакӗ тивӗҫтерет. Ну, пире допустимо. Юлашки ҫулсенче дизайнерсем темиҫе тӗрлӗ тире пӗрлештерсе хӑйне евӗр чаплӑ кӗрӗксем ҫӗлеҫҫӗ. Шашка тирне кракуль хушса илемлетни те илӗртӳллӗ курӑнать. Хальхи 21-мӗш ӗмӗрти технологисем йӳнӗрех тиртен те питӗ чаплӑ кӗрӗксем ҫӗлеме пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем илемлӗ кӑна мар, ҫӑмӑл тата тӑхӑнса ҫӳреме меллӗ. Пахалӑхне вара тӳрех туйса илме пулӗ. Хакӗсем те кӑмӑллӑ, енчӗке пушатмӗҫ. Тӗслӗхрен, тилӗ тирӗнчен ҫӗленӗ кӗрӗке 15 пин тенкӗрен пуҫласа туянма пулӗ. Хӗллехи юмах кӗрӗк компанийӗ 25 ҫул ӗҫлет. Клиентсене яланах хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Хальхинче те пысӑк парне хатӗрленӗ. Кӗрӗк туянсан сертификат параҫҫӗ. Унпа тепӗр япала илнӗ чух кӑш йӳнетсе парӗҫ. Курав лавкка ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗччен ирхи 10 сехетрен пуҫласа 19 сехетчен ӗҫлет. Ҫӗнӗ кӗрӗксене ҫуллахи йӳнӗ хакпа туянма васкӑр. Сире Шупашкар хулин Эгер бульварӗнчи 36-мӗш ҫуртра трактор тӑвакансен культура керменӗнче хапӑл туса кӗтеҫҫӗ.